ー確保。爆弾の地点に移動して解除しろ。敵に見つかった。ここにね、あいつをここに飛んだりして、ここ潰れたから、こっち入ると思う。皆さん、もう一つ終わる、ちなみに。ディフューザーを取り戻せ。味方オペレーターはあと1人だ。うわ、メインプレだ。味方 Oh, so sad. I'm so sad. No, no. Me, kill. Big. Me kill a big dick, huh? Yeah, yeah, yeah. 큰 거지? 군가츠와, yeah. I'm go risky. I'm Gold Lee. Respawn kill. Respawn kill. Okay. Yeah. Yeah, yeah, yeah. 열심히 하세요. Come on, come on, come on. Okay. 용 소문 소문이다. Let's go go. Let's go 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 go. Come on, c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 ome on. 아, 예, come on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 . Come on, come on, come on, come on. Come on. Good job, good job. Thank you so much. Yeah, yeah, yeah. Much, come on, much. Yeah, yeah, yeah. Yeah, やってくれ。Go, go, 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 go. Oh, let's go, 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 go. いけるいけるいける。あ、ゴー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 。突入まで10秒。割れてるから。あいつは警戒してると思う。残り5秒。お前の。お前バカ。敵部隊はまだ爆弾を発見していない。ここにいると敵に見つかるぞ。Oh my god!スーパーサイヤ人。スーパーサイヤ人。I cannot believe it. スーパーサイヤマン、スーパーサイヤマン。Okay, okay. You are big money. Yeah. Oh my god. Don't mind, don't mind. Yeah, Oh, yeah, thank yeah. you, thank you. I'm so sorry. Oh, Okay, so okay, embarrassed. okay. Oh. Yes, yes, yes. You are Super Saiyaman. あー、すいませんな。敵部隊が爆弾を発見。どうすべきか分かってるな。Somebody pray. 爆弾が敵部隊に発見された。味方はあと Oh, 1人。 don't mind, don't mind, don't mind. Don't mind, don't mind. Go, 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 go. Okay. Fight, fight, fight. Everything. My name is Manji Riku. Ow! Oh, don't mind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 . Oh, don't mind, don't ミッ mind. ション。味方がやら Oh. れた。 Don't mind. No mind, no mind. ITG. He's A-OK. Okay, okay, okay. でも誰かな。マチャ4000さん。はい。日本人か。よかった、俺一人で日本日本人で。もしかしてこれ。あおー、すごい。
マンジャだ、ガバガマンジャだから。バ英語、ガバガバ英語見せんのやめてくださいよ。いや、でも俺英語苦手やからやべえなと思ってさ、ちょっとみんながいてして合わせよう思って。ドローンを使って爆弾を探せ。なんかついてきてる時からもう日本人かなーっていう感じがしとったよね。ビジュアルでずっとついてきてる録画してんすけど、これ出していいですか？え、何？あ、いや、全然出して出して、むしろ出してほしい。YouTuber か、君も。ドローンが爆弾を発見。いや、まあ、一応記録してるだけですけど、まあ、出 YouTuber すかもしんないんで、まあ、 YouTuber ではないの。 YouTuber ってほどのレベルじゃないです。 My name is マンジリクオ YouTuber。いや。まあ、でも頑張ってこう、この試合、マジで。頑張りましょう。うん、ガトガト。あ、もう、一つね。あ、 5秒後に突入間違えて、あれじゃなくて、火花の持ちディフューザーを確保した。爆弾を見つけたら移動して爆弾を解除しろ。スタックやんない。カメラ欲しいな。ナイス。 He was cheeky fuck. Good job, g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 ood job! Yeah! Yeah, マンジパワー、マンジパワー。爆弾を Oh, danger! Danger bomb! を守れ。ナイスマンジパワー、ナイスマンジパワー。いや、いいよ。 Oh, I'm シャドウ I am attento. Attento. 味方オペレーターは残り1人。バカふざけんじゃねえよ。こうしかも。ディフューザー停止。おミッション失敗だ。ーカベイランカベイランやられすぎ。すみません。ゲーム。おいいねやるじゃん。すみませんか。